What's up gang? Welcome back to my YouTube channel Yani Shireen. So, assalamualaikum pada korang yang sudah tengok video Yani. Yani ucapkan terima kasih. Dan kepada korang yang baru singgah di channel Yani, boleh tekan subscribe kalau korang sudi dan tekan bell notification untuk tahu bila Yani post video. Dan di video kali ini Yani akan menceritakan tentang ataupun Yani akan share tentang di sebalik kisah penjara Pudu. Kisah hitam penjara Pudu. Di video yang lepas Yani telah menceritakan sedikit tentang latar belakang penjara Pudu. Dan di video kali ini Yani akan menceritakan apa yang terjadi di penjara Pudu waktu dahulu. So, mungkin ada yang sudah tahu, mungkin ada yang belum tahu, dan mungkin ada yang ingin tahu. Dan jomlah kita mulakan. Let's go. Penjara Pudu adalah sebuah penjara yang terletak betul-betul di tengah Kuala Lumpur pada waktu dahulu. Dan penjara Pudu adalah sebuah penjara yang terkenal. Ia adalah umpama bom masa. Bom masa sebab itulah terletaknya penjenayah yang mempunyai kesalahan-kesalahan berat seperti pembunuh, perogol, penculik apa semua, yang gangster apa semua duduk dekat situ. Bagi yang pernah menjejakkan kaki di dalam penjara Pudu, mereka menyifatkan tempat itu adalah tempat yang paling banyak kenangan pahit dan ia umpama neraka dunia. Bagi mereka yang pernah duduk dekat situ, diorang yang dapat merasakan di sebalik tembok penjara Pudu tu, di dalam dia adalah kehidupan pahit yang harus diorang lalui. Penjara ini juga pernah dikenali sebagai penjara kematian kerana dekat penjara ini jugalah terdapat banyak terjadinya kematian disebabkan wabak, disebabkan bunuh diri, disebabkan hukuman-hukuman seperti hukuman gantung dan hukuman sebat dan sebagainya lah. So dekat situ terjadinya banyak kejadian-kejadian seram sebab terdapat banyak peristiwa hitam ataupun peristiwa kematian yang terjadi dekat situ. Di penjara itu ada sebuah bilik yang dikenali sebagai bilik akhir. Di bilik itulah para banduan akan menunggu hukuman mati yang bakal mereka hadapi, yaitu hukuman tali gantung sampai mati. Dia akan ditempatkan di bilik itu. Berdasarkan cerita pengalaman daripada para banduan yang pernah duduk di bilik itu, setiap minggu ada 3 orang yang akan menerima hukuman gantung. Mereka mengatakan setiap kali mereka mengetahui ada salah satu daripada para banduan tu, dia mengatakan yang setiap kali mendengar berita tentang akan ada yang dihukum gantung, dia akan merasa takut, merasa seram, merasa takut sebab yalah kita tahu kan, hukum gantung tu adalah satu hukuman yang berat, sebab dia dihukum sampai mati. Tapi ada juga yang mengatakan pemikiran setiap banduan itu lain-lain. Mungkin sebab bila dia ditahan, jadi pemikiran dia jadi lain, dia tidak rasa takut ataupun seram. Dia sudah ditahan dekat situ, pemikiran diorang akan jadi lain. Namun begitu mereka harus akur bahawa mereka harus menerima hukuman di atas kesalahan mereka yang telah mereka lakukan. Kita bayangkan tentang macam mana situasi, suasana dekat penjara tu ketika ada orang yang ingin dihukum gantung. Menurut sumber, senarai nama banduan yang akan dihukum gantung pada hari Jumaat tu akan diumumkan pada hari Kamis. Pada hari Kamis dan pada hari Rabu tu adalah hari yang amat mendebarkanlah bagi mereka sebab diorang tahu bila nama tu sudah disebut, diorang akan jadi down, sangat-sangat down sebab automatiknya mereka akan menjadi gelap. Sebab apa? Sebab kau tahu kau akan mati tidak lama lagi. Maksudnya kau tahu hari Jumaat tu kau akan dihukum gantung sampai mati. Sebab itu diorang akan merasa seram. Pada hari Rabu tu diorang sangat mendebarkan, diorang akan merasa seram, diorang akan merasa takut sebab hari Kamis diorang dah tahu siapa yang akan dihukum gantung sebab nama-nama tu akan diumumkan. Dan hari Jumaat adalah penentuan. Hari Jumaat adalah hari di mana mereka akan dihukum gantung sampai mati. Bila mereka sudah tahu tentang siapa yang akan dihukum gantung, dan di bilik itulah diorang akan menunggu masa sehinggalah mereka menerima hukuman gantung tu kan. Di bilik itulah diorang akan
menangis, meratap, diorang akan bercakap sendiri, ataupun diorang akan menjerit, ataupun ada juga yang mendiamkan diri. Mungkin dekat situlah diorang melayan perasaan diorang, sebab diorang tahu yang hari Jumaat adalah hari diorang akan dihukum gantung. So disitulah diorang menyesali dengan semua diorang punya kesalahan yang pernah diorang buat. Tapi apakan daya, semua sudah terlambat. Dan dikatakan kadang ada juga banduan-banduan lain mendengar suara-suara menangis apa semua, padahal bilik tu tiada orang pun. Mungkin suatu kelibat ataupun jelmaan jin-jin yang ada dekat situ, sebab bilik sebab tempat tu kan tempat yang orang kata seram jugalah, sebab banyak terjadinya kematian kan. Tapi bagi para banduan, penantian itu adalah satu penyiksaan. Tahu yang dia akan dihukum gantung sampai mati, tapi diorang tidak tahu bila. Kadang ada yang menunggu berminggu-minggu, kadang berbulan-bulan, kadang bertahun-tahun juga diorang di penjara. Tapi diorang dah tahu yang diorang akan dihukum gantung sampai mati, tapi diorang tidak tahu bila. Macam yang Yani cakap tadi, setiap hari Khamis akan diumumkan nama-nama orang yang akan dihukum gantung. Sebabkan itu, bila diorang dekat dalam, diorang hanya menghitung hari, menghitung masa yang diorang tidak tahu bila terjadinya, bila yang akan diorang dihukum gantung. So bagi diorang itu adalah satu penyiksaan. Lebih baik hari ini tahu, besok sudah dihukum, daripada diorang harus menunggu berminggu-minggu, berbulan-bulan, bertahun-tahun. Itu akan mengganggu emosi diorang. Kadang ada juga yang sampai membunuh diri tahu, sebab diorang punya emosi terganggu, diorang sudah pemikiran sudah jadi lain, diorang mengambil jalan yang singkat, yaitu membunuh diri lah. Selesai saja hukuman gantung dijalankan, para banduan yang duduk dekat situ kadang ada yang merasakan benda-benda aneh yang terjadi, seperti bayang-bayang ataupun mendengar suara jeritan. Kadang orang cakap sebelum terjadinya sebelum hukuman gantung dijalankan, kadang diorang akan terhidu bau kapur barus, entah datang daripada mana. Bau kapur barus tu adalah biasa yang digunakan untuk mandikan mayat kan. Yang itu diorang akan terhidu di mana-mana, entah datang daripada mana. Itu biasanya terjadi bila malam sebelum hukuman gantung itu dijalankan. Dalam bilik itulah biasa didengari jeritan kesengsaraan yang dialami oleh para banduan yang duduk dekat situ. Dan siapa saja yang mendengar jeritan-jeritan itu pasti akan merasa insaf. Pasti akan merasa insaf dengan orang kata situasi apa yang dialami para banduan tu. Sebab semua orang pun tidak mau pengakhiran hidup menjadi seperti itu kan. Tapi itu adalah pengajaran bagi kita. Itu sajalah video Yani pada kali ini. Walaupun video Yani ini Yani sampaikan sangat-sangat ringkas ataupun video yang pendek, penceritaan yang pendek, tapi Yani harap apa yang Yani sampaikan, ada penceritaan Yani itu orang boleh jadikan sebagai iktibar ataupun pengajaran yang boleh menginsafkan diri kita daripada melakukan kesalahan-kesalahan yang boleh menjerat diri kita ke dalam dunia kegelapan tu. So kita sudah tahu, diorang pernah merasai macam mana rasanya dunia kegelapan dekat dalam tu, dalam penjara Pudu. Walaupun bukan penjara Pudu, tapi dekat penjara sekarang ni pun menyeramkan juga guys. Yani belum baca lagi apa yang menyeramkan, apa yang terjadi dekat dalam tu. Yani harap pada korang yang tengok video Yani, especially adik-adik Yani, okay, adik-adik yang bawah umur daripada Yani, semua adik-adik. Dan Yani harap janganlah korang buat benda yang merosakkan diri korang, benda yang boleh menjerat diri korang masuk ke dalam neraka dunia. Korang menyesal pun tiada guna dek. Okay, korang ada masa depan, korang buatlah benda-benda baik yang orang cakap boleh membahagiakan kedua orang tua korang. Setakat ini sajalah video Yani pada kali ini tentang video penjara Pudu. Harap apa yang Yani sampaikan jelas, dan kalau ada yang silap ataupun ada yang tertinggal ke apa, korang boleh je komen dekat bawah, ataupun ada yang korang rasa Yani perlu upgrade, korang boleh komen dekat bawah. Yani akan betulkan insyaAllah. Dan Yani ucapkan terima kasih kepada korang semua sebab sudi tengok video Yani sampai habis. Walaupun korang tidak suka, korang boleh tekan unlike dekat bawah. Korang tekan je apa-apa
komen dekat bawah. Korang rasa tidak okey, tidak best, korang boleh tekan apa-apa komen dekat bawah. Dan kalau korang suka, korang boleh like, subscribe, share dan Assalamualaikum guys.